ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarazon diesinku di februari. Ta interesante un rato cortico e edicion a keda yama Tras di Noticia anke no tin noticia pero tin noticia di deporte ke e ta klop tog ainda. Nos invitado awe ta Clark Abraham. Bon tardi, bon bini, feliz aña. Bon tardi, danki Nochi, bo tambe un feliz aña. Radio oyentenan mi ta kere bo siempre desea caba un feliz aña, pero un tremendo binti binti. Bon wak cu nos por haci pa Bonaire e aña aki. Tremendo binti binti ta un promesa, laga nos yama asina, un compromiso cu bo tambe tin, significa cu nos por tira un bek riba 2019. Sin mas. Dual, mi mi ke bai natural bo bo funcion, miembro di Raad. Dualismo a fracasa? Mi ta kere ku dualismo a frakasá, mi ta kere esunnan ku supos di ehersé dualismo no a karga nan responsabilidat. Wak nochi, bo tin un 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 trias politica ta un konsepto ku foi den añanan zeventienhonderd, siglo siglo dies diesocho a wòrdu konsepiá. Montesquieu a bin ku un idea e tempu ei, no lubida ta un époka kaminda ku rei tabata tin outoridat total, absoluto. Anto den protekshon di esei Revolushon Franses a bin ku e idea, no, nos ke kita e outoridat absoluto aki i repartí e diferente outoridatnan. Un outoridat kaminda ku bo ta traha lei, anto e outoridat ei nan ta den e pensamentu demokratiko tambe mester tin un representashon di pueblo, nan ta traha lei, nan ta stipulá lei etsetera. Bo tin e outoridat ku ta ehekutá e leinan aki, anto bo tin uinan ku ta kontrolá ku ta kumpli ku e lei. Keme a separá e outoridatnan aki. E prinsipio di dualismo ta sali for di for di esei kaba. Esun ku ta traha e lei tin ku kontrolá ku esun ku ta ehekutá ta ehekutá e lei konforme manera ku a proponé i ehekutá e maneho manera ta proponé. Esun ku ta ehekutá tin e outoridat di ehekutá esaki i e tambe por proponé leinan, pero esun ku ta stipulá e lei ta esun ku tin ku kontrolá ku nan ta di akuerdo òf ku tin un un laat nos bisa sosten pa esaki den pueblo. I na otro banda bo tin esun simplemente ku ta kontrolá legalidat, ku ta kontrolá si algu ta kumpli ku lei si òf no, pa tene un balansa. Dikon? Den pasado bo tabata haña ku reinan tabata riba lei. No lubida ku esaki a bin tambe for di un rei di tempu ei, Louis katòrs. E subi su lei. Si, eksakto. Un lei, un rei ku tabata yama su mes, e mes a yama su mes tambe de zonnekoning, rei di solo. Dikon? Pasobra e ta bisa ku e ta mes òf mas importante ku solo mes, pasobra tur hende, tur kos ta drai rònt di dje. Esei a duna e aanspeurt ku a bisa, No, rumannan, asina ki no por, pasobra e persona aki a pone su mes riba lei. Ke men un regla ku tin òf un práktika ku ta tin den Fransia e tempu ei, e práktika aki tabata aplikabel ora e rei ta disidí ke ta. Anto e ta aplikabel pa tur hende ménos e mes. Ke men a sali for di un área hopi skur ku a yega bisa, No, nos tin ku separá e podernan aki. Dus e prinsipio di dualismo ta sali for di einan. E prinsipio di dualismo ta sali for di un un interes kaminda ku ta bisa ku men ku na ingles tambe nan tin un dicho ta bisa power corrupts, absolute power corrupts absolutely. Anto esei ta lokual ku nan ke evitá. Nan ke evitá ku si bo pone muchu poder den un man ku bo ta haña bo ku korupshon, anto bo ta haña bo ku willekeur, manera ta bisa na hulandes. Ke men ku ta nifiká ku den dos situashon igual Un gobierno cu ta un gobierno di pueblo, pasobra ta pueblo ta eligi na final su gobierno, cu e gobierno aki por dicidi pa persona A riba e mesun situacion pa pa dun'e autoridad, anto riba e mesun un otro persona riba e mesun situacion neng'e e autoridad of e derecho ey. Anto esey no ta den e parti di locual nos ta yama derechonan humano historicamente cu a lanta for di tempo. Y principionan di bon gobernacion. Y principionan di bon gobernacion. Dus for e punto di bista ey wak dualismo Riba su mes no a frakasá, e ehersementu di dualismo a frakasá, anto ora esunnan ku tin e responsabilidat di hasi esaki a frakasá. Anto la por tanto lami splika dikon el a frakasá. Wak, e separashon di poder ta nifiká bo por ta un koalishon, bo por ta miembro di Konseho Insular, anto ora huntu bo a sera un grupito ku ta mitar mas unu por lo ménos ku a bisa bo sa kiko mi ta eligí e tres òf kuater òf sinku òf kualke persona, Boneiru tres personanan aki pa ehersé e tareanan aki. Un ta paso abo e grupito aki a skohe e personanan aki ta nifiká ku e personanan aki ta riba lei, ku nan aktuashon ta riba lei. Pasobra nan responsabilidat, apesar ku ta e grupito aki a skohe nan, no ta pa e grupito aki, nan responsabilidat ta pa henter Konseho Insular. Anto ta nifiká ku nan tin ku responsabilisá nan mes, apesar ku por ta un parti di Konseho Insular no a duna nan sosten òf konfiansa òf a eligí nan pa nan ehersé trabou, nan tin e deber di responsabilisá nan mes na e grupo aki tambe. Dikon? Pasobra nan ta traha na nòmber di pueblo i no na nòmber di un parti di pueblo òf un grupito den pueblo. Anto esei ta demokrasia. Demokrasia na final di dia, anto den nos, sigur den nos estado, ta p'esei e separashon di poder tambe. Hopi hende ta kere ku demokrasia ta nifiká e mayoria. No. Demokrasia na den nos sistema ta unu, na promé lugá, un demokrasia parlamentario, esei ta forma ku nos ta ehersé. Anto di dos ta, e ta un demokrasia den un estado di derecho. Anto si bo wak esaki, esaki ta mas bieu ku Montesquieu mes, esaki ta bin for e tempu di Plato, un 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 filosofo griego, ku a splika henter e trayektorio aki te ku el a bisa wak, Asta si bo haña bo ku un un demokrasia ku ta simplemente mayoria, un mayoria ta disidí, bo ta haña bo e ora ku un diktadura di mayoria. Bo ta haña bo ku e mayoria a bira e e e gobernante outokrátiko ke men pasó nos ta mitar plus mas unu na e momento aki, nos por disidí tur kos i nos ta riba lei e ora ei. Eksakto. Anto el a bisa e ora ei, no. Un demokrasia real, un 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 demokrasia bibiente, un demokrasia manera e palabra demokrasia ku nos ta usa awendia ta, un demokrasia ta traha konforme lei i regla. Ke men asta e mayoria tin ku tene su mes na rei i regla. Anto e úniko manera ku nan por tin influensha e ora si nan ta haña ku un lei òf un regla no ta no ta pas, nan mester bin ku un trayekto transparente, un proseso Pa cambia e ley aki. Anto dicon ta haci asina? Dicon? Pasobra bo ta buta e drempel cu ta yega bo por yega den un reunion awe of den un encuentro awe, anto awe dicidi X, anto mañana dicidi Y. Tin un proceso pa esaki. Si bo ta haña cu bo ke dicidi X, pero pa ley no por, bo tin cu inicia henter un proceso cu ta nifica bo mester bin cu un concepto di ley, entrega esaki, publike, hende por haña inspraak, hende por duna zonido, E tin ku kana henter un proseso i bo mester haña un mayoria, tin ora asta un gewogen meerderheid na bisa holandes, ken un mayoria mas ku mitar plus unu, ken por den hopi bia dos tercer parti, pa trese un adaptashon den esaki. Esaki ta pa protehá minoria. Dikon? E demokrasia den un estado di derecho no a wòrdu trahá pa duna outoridat na mayoria. El a wòrdu trahá netamente pa protehá mayor, minoria, anto pa duna espasio pa minoria su interesnan tambe wòrdu sirbí. T'esei ta un demokrasia real. Anto e parti di dualismo ta basá den esei, e kòntròl, e e e derecho di duna kuadro, e derecho di di kontrolá ta ta e fundeshi ta e demokrasia den un estado di derecho. Anto si bo puntra den 2019 ku e rekonosementu, ehekutashon di esaki a frakasá, sin mas. Sin mas, mi ta kere ta konosí pa bo mes nochi ku nos a hasi un kantidat di pregunta ku nos no ta haña kontesta riba dje. Tin den pará den lei, den nos ordenansa, ordenansa ku ta wòrdu traha pa Konseho Insular ta lei. E ta un lei na nivel lokal, pero e ta un lei, e ta konta pa e grondgebied di Boneiru, pa e teritorio di Boneiru so, pero e ta un lei. Tin pará ku den 30 dia bo tin ku kontestá. No lubidá esaki ta un fórmula pa nos por kontrolá. Ke men ta un di e derechonan ku bo tin komo konseho i kada miembro individual. Ku bo por hasi pregunta, anto tin asta stipulá ku nan tin deber di kontestá. Awor bo por ta di akuerdo ku e kontesta òf no, pero nan mester kontestá. Anto ora bo por debatí riba e kontesta ku bo ta di akuerdo òf laki ta di akuerdo anto ku e kontenido. Pero e práktika ta ku awor aki ta gewoon ta simplemente ta keda sin kontestá e pregunta mes. Ke men bo no por ni tin un debate riba e kontesta ku bo a risibí. Banda di esei tambe bo ta konsiente ku un otro derecho ku Konseho Insular tin ta budgetrecht. Kaminda ku un deputado ta skohe gewoon di saka un kuart miyon for di presupuesto di Boneiru sin ku esaki ta presupuestá òf di ka di Boneiru sin ku e ta presupuestá. Sin ku bin Konseho Insular nos mester lesa ku CFT ku bèrdat bo a saka un kuart miyon kinanan ke bo ta pidi un minister pèrmit Pa saka un montante ku bo konseho ku ta esun ku ta stipulá bo presupuesto no ni sa di dje te pa nan a stipul'é. Bo ta mira ku ta tin reunion aña pasá ta wòrdu habrí gewoon sin kórum. Kórum ta nifiká ku pa un reunion den konseho insular por funshoná, en todo kaso pa e por inisiá, bo mester tin mitar mas unu di miembronan di konseho den otro. Dikon e regla aki ta ei? Pues e regla aki ta ku por ta tambe por haña bo mesun kos ku den, mi no a menshoná ta pa protehá e minoria. Bo por haña bo den situashon ku imaginá bo nos mandatario, promé mandatario a haña neigingennan diktatorial, outoritario, mesun kos ku ku Louis Katorz ta tin, nos zonnekoning. E tin un interes, e ke sòru pa e pasa dor di rat. Kiko e ta hasi? E ta yama dos tres miembro asina aki, traha un palabrashon ku nan, yega yama un reunion, bisa aki dos minüt tin un reunion. Yega habri reunion ku dos hende den sala, lugá e otro shete nan ta ei, pasa lei, e no ta bai. Ta p'esei tin protekshon pa esakinan tur den lei. Awor, aki na Boneiru, letterlijk nos a haña gewoon ku presidente ta habri reunion ku tin kuater miembro so den sala. Tanten ku bo mester di por lo menos sinku. Un otro derecho ku tin ta ku Kolegio Ehekutivo por bin ku proposishon di lei. Apesar ku ta Konseho Insular ta stipul'é ke men bo tin na Boneiru, mesun kos ku na Hulanda, den e sistema hulandes, den loke nan yama na Hulanda Huis van Thorbecke, bo tin mede-wetgevende macht. Pasobra no ta Konseho Insular so ta wetgever, Den nos sistema nan ta bisa ke no ta Konseho Insular so ta trahadó di lei, nan ta bisa ku Kolegio Ehekutivo tambe ta trahadó di lei. Nan por tuma inisiativa, pero banda di esei dentro di kuadro di un lei ku Konseho Insular stipulá, nan por tuma besluitennan tambe ku na final di dia ta wòrdu konsiderá komo lei. E ta bira parti di e lei ku bo a traha. Nan por duna inisiativa, anto nan por duna proposishon na Konseho Insular pa trata. Pero un derecho fundamental, un derecho ku a bin den nos konstitushon for di diesocho 48. Den e tempu ei un senador hulandes, Thorbecke, di VVD, un liberal, a bin ku henter un konstrukshon di derechonan i kon esaki tin ku brinká den otro. Ante e tempu ei e derecho di amienda a wòrdu stipulá den nos konstitushon, ku ta kontra den henter e rango di nos representashon den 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 kualke parlamento ku tin òf den kualke órgano representativo ku tin. Esei ta nifiká ku si bin un proposishon riba mesa, kualke proposishon ke ta, kada un miembro, no Konseho Insular, kada un miembro tin e derecho di proponé un adaptashon den e proposishon riba mesa. Konseho Insular ta obligá di trata e proposishon. No ta obligá di bai di akuerdo kuné, pero nan tin ku trat'é. Ke men nan mester bai, anto nan mester splika tambe si nan no ta di akuerdo, nan mester splika dikon no ta di akuerdo. Dikon esaki ta importante? Pasobra na Boneiru, loke mi a menshoná poko rato awor, nos tin un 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 demokrasia parlamentario. Nos tin un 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 parlamentaire democratie. Ta nifiká ku nos a skohe nos representantenan, nos a skohe diferente representante, bo no a skohe un partido, bo no a skohe un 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 frakshon, bo a skohe, na elekshon si bo a vota riba un partido, pero bo a vota pa hendenan individual, ta hende individual ta drenta konseho, hende individual ta huramentá. Anto kada un di e personanan aki, nan ta bisa na hulandes, ta ideanan zonder ruggespraak. Ke men nan tin ideanan, nan tin ku nan konsenshi i nan prinsipio ta lokual tin ku rigi nan. Di mes bo ta asumí si nan ta den un partido huntu, nan tin sierto prinsipionan komun. Pero ta kada un derecho di kada un individual pa por presentá proposishon pa adaptá un un desishon ku tin riba mesa, lei, desishon, loke ke sea ke ta. Anto ta den interes di pueblo pa sa kiko su konseho ta pensa. Awo, si bo proponé un lei, e por ta un òf un amienda, e por ta un kambio ku eigenlik yu no ta di akuerdo kuné. Pero na otro banda e por ta un kambio ku por ta pueblo ei for ta bisa bèrdat, mester adaptá e kos ei pasobra nos ta haña esaki ta importante pa den dje. Pueblo tin un derecho pa sa kiko su konseho ta pensa di esei, kiko su representantenan ta pensa. Pa duna un ehèmpel simpel, a bin por ehèmpel, imaginá bo, a yega un lei kaminda ta bisa nos ke stipulá e mínimo sosial, imaginá bo, ojalá ku Boneiru tin outoridat pa disidí esei, gobièrnu bisa no, nos ke stipulá e mínimo sosial na 945 dòler. El a bin den Konseho Insular. Anto un miembro ta bisa, no, ami ta haña ke mester ta 1450. E tin e derecho di proponé un kambio. Anto abo komo siudadano tin e derecho pa sa kiko mayoria ta pensa. Pasobra e mayoria por bisa bo tambe si, pero mi ta tin chèns pa disidí of pasobra ta BC a trae el'e of ta ken a trae el'e. No! Esei ta un derecho fundamental di Konseho Insular i di kada miembro individual. Den e kaso aki aña pasá nos a eksperensiá i nos a mira kon ku ta presentá amienda riba leinan ku ta wòrdu presentá, antora no ku nan ta bai kontra di amienda, No ku nan ta bai kontra di amienda, nan no ta ni trata e amienda. Ke men e amienda no ta ni wòrdu presentá, e amienda no ta ni wòrdu deliberá, ni amienda no ta wòrdu ni tratá pa yega na un desishon ku konseho ta di akuerdo òf no di akuerdo. Wak, na final di dia no, komo miembro di Konseho Insular, no Konseho Insular di Boneiru so, tur parlamento ku tin un demokrasia representativo ta algun instrumento bo tin. Algun ku mi a menshoná awe, derecho di hasi pregunta, sea bokal òf por eskrito, derecho di presupuesto, derecho di interpelashon ta un otro forma di di investigá, ken ku por hasi investigashon, derecho di inkuesta ta nifiká ku bo por hasi un un investigashon muchu mas prefundo, un derecho riba. Interpelashon, no mi a bisa esei kaba wori, derecho riba inisiativa, ke men si gobièrnu no ta presentá un lei pero abo ta haña e importante bo por bin ku inisiativa pa introdusí un desishon òf un lei, anto na otro tambe bo tin derecho di amienda. Ke men ta e derechonan ei bo tin komo Konseho Insular. Awor derecho pa hasi pregunta bo por hasiel bokal òf bo hasi por eskrito. Ken ta schriftelijke vragenrecht, ta ta derecho por eskrito. Bo ta manda pregunta, tin un término bo tin kontestá, no tin ku kontestá. Pero si bo ke hasi pregunta bokal, sea bo ta hasi den un reunion, masha danki, sea bo ta hasi den un reunion òf bo por pidi un reunion tambe ku mester wòrdu konvoká. E ta para asta den lei tambe si 20 por shento di Konseho Insular ta haña un tema sufisiente importante, 20 por shento di Konseho Insular por pidi un reunion. Tambe ta kos ku nos a pasa den dje aña pasá ku nos ta pidi reunion, por ehèmpel nos ta pidi reunion ku e tópiko pa evaluá elekshon. Presidente di Konseho Insular ta gewoon nenga di trata e reunion. Dus, bo sa, Nochi, pa mi bisa asina ku dualismo a frakasá? No. Esnan responsabel pa ehersé a frakasá. Esnan responsabel no ta no ta rekonosendo nan responsabilidat ku nan tin komo un partner den un sistema dualístiko pa ku apesar ku bo a apuntá e hendenan, Bo tin ku kontrolá e ehekushon ku nan ta hasi. Pasobra bo no ta kontrolando e persona, bo ta kontrolando su trabou. Anto esei ta un diferensha, pasobra bo a dun'é konfiansa pa hasi algu, pero ta bo deber pa kontrolá ku e ta hasiendo konforme e mandato ku bo a dun'é. Anto ta esei ta e prinsipio di dualismo, ta esei ta e prinsipio di un un representante di pueblo. Anto ta esei lokual ku ta hopi, bo ta sinti hopi falta di dje den e periodo aki. Dos pregunta riba esei. E no ta un manera di mira kos idealístiko, siendo ku bo sa, nos tur sa, ku un gobièrnu ku ta funshoná dualístikamente, ku hopi bia ta koalishon ta forma e gobièrnu. Esei ta un parti di e pregunta. I a bira manera un kustumber awor òf asta un eksigensia ku e lidernan di e partido ku a bai den e bai elekshon, Hopi bia nan ta tene ta forsa nan pa nan bira diputado. Dus anto nan tin e mayoria di voto den nan partido. Anto ku tur kaminda si si no tin konflikto entre e miembronan di koalishon pa ku na koalishon, pa definishon nan ta rubber stamp. Tweede Kamer bo ta mir'é pa Staten di Aruba, Staten di Boneiru, Staten di Kòrsou, Sint Maarten. E e e ta e sistema mes ta krea esei, siendo ku mi kue e demokrasia di Merka ku bo ku e bèrdat e podernan ta separá hopi fuerte. Si bo mira awor aki kon e kongreso por impeach por baha e presidente. Dus loke mi ke puntra ta en ta en ta en ta den dje? Mi no ta kompletamente no, e no ta den dje. E ta den mente di hende, e no ta den e sistema. Dikon? Ata un resientemente un staatssecretaris na Hulanda di Belastingdienst ku no tin falta di e problema ku a krese, pero e ta responsabel p'e, tokante di toeslagennan ku a wòrdu kobrá muchu fuerte, a te laba. Asta partidonan di su propio koalishon a bisa ruman nos haña ku bo reakshoná muchu lat a laba. Dikon? Esei ta étika atrobe. No solamente étika, e problema ta ku nos tin tin ora un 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 pensamentu absurdo. Anto bo ta tende asta for di nos prome mandatario ta bisa el sobre sierto deputadonan, stabilidat den gobernashon no ta nifiká ku ta e mesun papachia ta ei. Stabilidat den gobernashon ta nifiká ku bo ta mantené un sierto liña di maneho pa un periodo mas largu. Anto mas importante, liña di maneho, e e liña di maneho mas ekstremo ku por tin ta, ta lei i regla. Pasobra un maneho por ta pa un aña, dos aña, tres aña, lei i regla ta einanan te dia ku e wòrdu kambiá. Dus, Stabilidat ta nifiká mantené bo mes na lei, mantené bo mes regla, mantené bo mes na maneho. Irespekto di e poppetje ku ta ei di e persona. Pero na Boneiru nos tin e pensamentu ku no stabilidat ke men ku e persona kere sinta mas largu posibel. Ota si ta asina ei, anto e ora den nos region e gobièrnu di mas stabil ku tin ta Cuba. Sí. Anto e pregunta ta ku Cuba tin un estado di derecho democratico manera ku nos ta papia ku dje anto ku nos ta rekonosé komo estado di derecho democratico ku tin. Ja. Awor, pa nos bai hiba un diskushon No. staatsrechtelijk, pero pa komprondé loke mi ta bisando. Bo ta haña bo ku e mesun konflikto na Venezuela. Sí. Venezuela tambe tin un stabilidat, e mesun gobièrnu tin p'e ultimo kasi binti aña awor aki. Sí. E pregunta ta stabil stabil. Sí. Kende esei einan nos ke bai ku Boneiru? Ke men nos a trapa tur regla? tur prosedura, kita tur kos ku nos tin ku ta duna nos stabilidat di bèrdat, pasobra nos ke mantené e papchi. Anto e pregunta ta e ora ei, t'esei ta stabilidat? T'esei ta progreso? T'esei ta desaroyo? No, natural t'esei nos ke. Anto pero e punto ta si ku lokual bo kaba indiká awor, t'esei ta mustra ku ta e práktika. Pasobra nos a kaba pasa un 2019 ku derechonan fundamental den un demokrasia di estado a wòrdu trapá. Bo no por hasi amienda, bo no por hasi pregunta, bo no por yama reunion, ta yama reunion, habri reunion sin quorum, ta pasa lei dor di koro koro manera ku nada un pasa, un ta kana e prosedura ku mester, asta petishon, bo ke pasa un lei nochi, bo ke pasa un lei, mi ta mi ta di duna un definishon kon, wak, laat mi laat mi splika e otro. Ministerio di Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties di Den Haag tin un tarea prinsipal. E tarea aki ta het waarborgen van de democratische beginselen en goed bestuur. Ta e úniko tarea ku nan tin. Banda di esei nan e último kinan pasobra nan a ripará ku e kashi ta un tiki bashí, nan a duna nan wonen aserka ku un par di kos mas. Pero ta esei ta su tarea prinsipal. Ora bo bai wak den definishon di BZK mes kiko ta goed bestuur, transparensia, Voorspelbaar, bo mester sa kiko bo ta bai haña, mantené bo mes na regla, mantené bo mes na prosedura, sòru pa tin partisipashon partisipashon di pueblo, sòru pa bo informá i involví pueblo den desishonnan ku bo ta tuma. Pa duna un par di kriteria. Awor bo ta bai bin ku un lei ku bo ta bai hisa, bo ta bai duplifiká un impuesto ku abo komo gobièrnu ta kobra. Bo ta present'é na Konseho Insular sin duna yun anunsia ku ta pensa mes di bin ku e lei. Dia sinku di novèmber bo ta mand'é rat. E ta bini den komishon pa dia segun mi ta ocho di desèmber òf ta bintinuebe di desèmber, bintinuebe novèmber den komishon. Bintiocho novèmber bo ta manda un oproep bisa ku ay by the way pa mañan tin e reunion pa disidí riba dje tambe. Awor kon bo duna partisipashon na pueblo asini? Ki ora pueblo haña chèns di lesa e lei, pasa dor di dje, duna su remarke, bo ta bisa tambe komo Kolegio Ehekutivo bo no ta interesá pa skucha yun hende gewoon bo ke hisa impuesto. Anto e problema ta Nochi ku e no ta kuadra ku e definishon di BZK pa bon gobernashon. Anto si nos mira bon na 2018 BZK a bin na Boneiru kinan a bin ku un proposishon ku yama un bestuursakkoord. Pone Boneiru, maneho di Boneiru bou di kuratela, bou di un kondishon prinsipal pa tin bon gobernashon. Awor, bo ta pone nos bai kuratela, bo ta bisa ku ta un eksigensia prinsipal pa tin bon gobernashon i despues di e bestuursakkoord ei, e konan ku a pasa for di e periodo bin awor aki, ta tur kos ménos bon gobernashon. Anto einan mi ta kuminsá preokupá. Pasobra bon gobernashon no ta nifiká ku nos ta di akuerdo òf no di akuerdo riba un kontenido. E punto no ta ku nos ta skohe ku nos ke un outo kolo. Nos ta stroba kos. No. No. E tin di haber ku bo tin ku sigui prosedura, lei i regla. Eksakto. Anto e punto ta wak, laat mi bisa asina aki, no. Si kòntròl demokrátiko ta stroba kos, si bo ta pensa asina so, anto e ya kaba bo kuminsá den direkshon di Lodewijk de katorse, de veertiende. Pasobra bo kuminsá pensa kaba ku praktikamente bo ke tin tegenspraak ta outokrátiko bo ke ta. Bo so ke goberná. Bo no ta interesá bo ki pueblo ta pensa, no ta interesá bo kiko representantenan di pueblo ta pensa. Anto ya kaba pa definishon, djis pens'é, anto ekspres'é, bo no ta bon ku bon, bo no ta bezig ku bon gobernashon. No, klaro. Pasobra bo no ta respetando e estado di derecho demokratiko ku nos ta biba den dje. Sí. Anto t'esei ta e kos. Wak, Konseho Insular no ta representá pueblo. E di dos parti bo no adres'é. E echo ku hopi bia te lider ta bai den e puesto ehekutivo, un ta pone ku esun ku tin ku kontrol'é tin miedu, mi tambe tin miedu, pasobra e ta den sintá ku diesdos voto, anto e lider ku mil voto e ta bai bis'é te kon bo ta hasi trobes. Bo sa tin dos kos, mi ta kere ku ora bo ta den un partido, hoy bia bo mester sòru pa selekshon di bo lista i miembronan ya kaba hasi un análisis pa bo por komprondé i sa di otro ku bo ta en todo kaso riba e mesun liña di prinsipio. Pero nochi aki nos ta papiando over di cu bo ta di acuerdo riba un contenido di un proposicion. Nos ta papiando simplemente cu e por ta bo lider of no. No, E ta mi, ta juist esey. Ami, Sí, no. riba contenido kisas nan no ta di acuerdo, pero den e caso cu hasta e procedura nan ta Exacto, anto e ora No procedura nan ta steun. Exacto, anto e ora nos tin un problema. Pasobra e pregunta ta, ta ken bo ta sirbi? Bo ta sirbiendo bo lider of pueblo? Anto pio ainda ami ta wak e contrali. Un bon lider Nunka lo eksigí esaki di su siguidornan. Bon ta bai eksigí di bo siguidornan pa no kumpli ku lei ku prediká e prosedura. Pió ainda, e siguidornan tin ku pensa na mes. E imaginá ku bisa defendé mi sí, pasobra si no mi ta kai, nos ta kai. Mi ta mi ta purba den práktika pensa pa nan, no. Un pregunta, un pregunta. Tene ki, porque Clark ta biniendo ku un kos i tene ki nos no por laga e pasa. Anto esei tambe ta un pensamentu ku nos tin, nos tin tin ora robes den nos nos konstelashon. Si bo tin un persona, un puppetje, ku a mustra strukturalmente ku e no ta kumpli ku lei, regla, prosedura. Si dado momento bo bisa conchale, pasobra e e persona pasa esey no, pero awoki dor abo como siguidor den conseho of con bo ta mira bo mes, aproba esaki bo hasi bo mes complice. Sí. Bo hasi bo mes complice. Anto e pregunta ta, kico ta mas importante pa bo? Bo principionan democratico, estado di derecho, of proteha un lider cu aparentemente ta mustra bo cu e no tin yun interes Pa ley, regla, procedura y democracia real. Bo pregunta tal caso super balido, ta un pregunta di moral adro. Ante e pregunta ta e ora ei si e persona ei, persona specifico ei, aparentemente ta mustra ki no tin e capacidad di haciel, si bo kite pone otro, ke a pasa? Dringa gobierno a cay toch? No, no claro cu no. Ta, ta, ta den Conseho Insular bo ta disidí ku bo ta duna sosten na un individual, so ta kada un deputado wòrdu elegí individualmente. Dus e pensamentu ei ku bo, si bo duna tegenspraak, si bo, si bo, si bo, si bo bin ku bo propio pensamentu òf ku bo tin bo, bo opinion òf ku bo tin bo prinsipionan ku gobièrnu a kai, ta e, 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 e ridikules di marka, marka mayó pasobra e, e uitgangspunt, e punto di salida mester ta ku bo ta den Conseho Insular pa bo ta krítiko na bienestar i interes di pueblo i no interes di partido. Anto e definishon ku bo ta kaba duna awey ta un kos e por nifiká. Si bo ta konsiente i bo sa i bo ta mira tras di otro ku e persona aki no ta kumpli ku lei, no ta kumpli ku prosedura, no ta sirbiendo interes di pueblo, pasobra fo'i ora bo no ta kumpli ku lei ku prosedura bo no ta sirbiendo interes di pueblo. Si bo ta mantené e persona aki, anto bo no tin e kurashi, òf en todo kaso bo tin e instrukshon pa no hasi el, bo no ta sirbiendo pueblo, bo ta sirbiendo partido, interes polítiko, interes personal. Ta un konklushon korekto tambe basa aki. Ta uno, no tin otro alternativa. Ma te konklushon mi tambe ta mira yori. Sí. Anto yori mi ta puntra, mi puntra mi pregunta, e ta un ideal situatie òf praktijk ta mustra ku kada bia bèrdat ta partido ta su interes ta wòrdu. Lami, lami bis'é asina ki, sí. Bai un tiki mas leu. No tin sankshon. Aparentemente. No tin sankshon polítiko di kita bo mayoria. Di pueblo. Of, of, sí. Ok. E otro sankshon ta elekshon. Elekshon. Mi pregunta ora na bo ta, basá riba e, e forsa ku bo san tambe tin pa traha lei i regla, si bo mester drenta na poder aki kuater aña, partido drenta na poder, bo san ta dispuesto di krea sankshon pa e tipo di komportashon? Pasobra Mi ke bai hasta un tiki mas ku bo. Esun otro ku tin ku ku tin ku mantene supervision di bon gobernashon pa bisa ta BZK un pida su verlengde ta RV, e verlengde of e banda di RV bo tin gezaghebber. Tambe bo tin bo ta tin konflikto henter ai kuné. Tur dos ta verlengde. Wak, laat nos honesto, e pregunta ta ken ta nombra gezaghebber, ken ta apunt'é anto ken ta kit'é. Ta BZK. Dus. Gezaghebber ta representante di BZK aki E ta na. poppetje, e ta poppetje na na Wak, gezaghebber no tin un tarea principal. E tin tres pechi. Pero ta un tarea principal e tin. E tin pechi como gezaghebber openbare orde, Sí. e tin pechi como presidente di raad, e no ta miembro di raad, e ta presidente di raad, e tin pechi como miembro di BC, pero presidente di BC. Gezaghebber su rol, si bo lesa tambe kiko e definicion di funcion ta, e ta mester ta op afstand van de dagelijkse politiek en hectiek. Sí. Hij moet boven de partijen staan, e mester ta sobre partidonan. Sí. Anto e tin un tarea principal, salvaguardia bon gobernacion. Correcto. Awo, si awor aki, laña wak cuanto minuut a pasa? Net un mei ora. Si den mei ora nos ta konstatá kuantu bia no ta kumpli ku bon gobernashon, anto bo ta sintá eiden. Anto bo por bisa mi ku bo no ta mir'é pasa. Pió ainda, den hopi instante bo mes ta esun ku ta inisiá kosnan ku no ta kuadra ku bon gobernashon. Bo ta haña bo ku, bo sa, laat mi bisa esei aki nochi, pa un persona ku ta kere den gobernashon propio no, Bo ta kere ku mi tin mi tin gana ku mi tin ku bai sinta yama un òf manda karta òf yama un persona ku e título so ta bisa bo representante di reino. Pa mi bis'é, kabayero, aparentemente nos mes hende aki nan no ta komprendé kiko gobernashon, demokrasia i i i regla i prosedura ta. Bo por tira un bista pa mi? I den dos bia, den dos instante. Nos a pidi, nos a duna argumento, nos a pidi como extremo, den un nos a pidi pa destruccion, e di dos nos a pidi destruccion sino schorsing, schors. Den tur dos bia e representante di Reino ta bisa e no ta bay asina leu di usa e instrumento ultimo ke tin ku ta destruccion, pero e ta reconoce y constata ku cosnan no cana como regla procedura y e ta mandele bek pa nos. Pa nos mes korigere. Korekto. Awor, laat mi bisa asina aki. Atrobe, mi ta sinta warda pa mand'é nan, pero si asta asina i nan manda bisa bo esei, diesdos di desèmber nan ta bisa bo, Ruman, e koe no mester a bai asina, bo por a korigere? Sí, te, te awe nada. Te awe nada, nos a ten dieskuater di yanüari. Dia di dos aki tambe. Dia dos nan ke schuif e mand'é. No, no, e di dos ku. Sí, di dos. Awor ki nan, pero e erg ta nos a bin diesdos di desèmber, Rijksvertegenwoordiger ta manda e karta ei tokante di amiendanan. Korekto. Ke men, nos ta bisa, anto bo sa ki problema ku mi tin ta anochi? Nos ta avisá. Promé ku nen trata nos amienda, a avisá. A bisa nan, wak tal regla, tal rumannan e koki. Pero e e arogansia, e forma diktadorial, e e e e e set pa poder, e arog e e ku bisa bisa machtsdronken, power power drunk, ku nan ta. Ke men, nos ta mayoria, ta nos ta disidí, ta manda ku dor i koroto. E no ta un bèrgwensa, un bèrgwensa riba término largu. Ku un entidat eksterior di Boneiru tin ku mustra bo riba bo prinsipionan di demokrasia. Anto e ta hasi mi doló. Pasobra e ta mustra mi ku apesar kuantu ku mi ke mas gobernashon propio, si ta asina ke ta e aktitut di nos propio hendenan ku nan no ta ripará ku bo den un demokrasia e balansa ta importante, lei ta importante, derecho di kada un siudadano ta importante. Mi tin miedu pasobra einan bo ta haña bo ke riesgo ku bo ta haña manera bo bisa den un un banana republiek. Ku mañan nos tin outonomia bo ta haña bo kualke un de belanan aki hamber pa poder ta lanta gewoon deklará ku e ta outokratiko anto te so te so ta disidí. Asta awor ke asina aki nan ta hasié. Imaginá bo sin tin hoger toezicht mas. Imaginá bo. Anto e ta hasi mi doló pasobra e ta daña e propósito i e e intenshon. Pasobra bo a hasi un pregunta primordial awor e ideal. Kontra di realidat. Nochi nos tur ta biba den un realidat un tempu, pero nos si nos no tin ideal, bo tin propósito pa biba? No, e ta bashí. E ta bashí. Bo mes tabata un ex polítiko, bo ta den un realidat, den un sistema kapitalista, pero bo tabata proponé ku bo ke un un komunidat muchu mas sosial, muchu mas sosialista asta. Anto Sin e ideal aki bo ta tin propósito pa sigui lucha. Dus, irespekto de realidat ku bo ta den, nunka bo no mester mitigá òf laga bo idealnan kai. Pasobra nada den bida no ta bin di mes i ni por nada. Yun de e e e e lus no wòrdu inventá simplemente di su mes. Ta pasobra ta tin un nesesidat. A yega ku hende ke ta pensa, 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 kila sali yega pa bin ku un, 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 un lus di koriente, peri lus. Dus, e punto ta, ta mesun kos ku lokal bo bisa wei. E ideal ta ku ami ta kere den gobernashon propio. Pero gobernashon propio mester tin sierto balansa, garantia i fundeshi. Anto un di e fundeshinan fundamental ta un sosiedat habrí, transparente, ku tin bon gobernashon òf ku tin en todo kaso e, e, e ambishon pa mantené su mes na bon gobernashon. Pero si nos no ta ni komprondé e definashon di bon gobernashon, ei nos tin un problema. Anto mi ta kere ku e problema ei ta mas fundamental. Pa nos kuminsá komprondé kiko ta bon gobernashon. Anto laga mi splika un kos bon kla den esei. Bon gobernashon, un bia mas rumannan, no ta relashoná na na eskohonan di kontenido ku nos hasi. Por ehèmpel, nos ta asfaltá tal kaya òf nos ta asfaltá eks kaya. Nos ta keda sin asfaltá òf nos ta asfaltá. No ta esei ta bon gobernashon. Asta esei esun sigur ku bo ta keda òf ser keda keda sin hasi por resultá den bon gobernashon, pasobra esei ta mas bien ku bo responsabilidat gubernamental basá riba un kobro kobransa ku bo ta hasi. Esei por ta algu otro. Pero e kontenido ei bia ku bo ta hasi un eskoho di kontenido no ta bon kombinashon. E forma kon bo ta yega na un desishon ante e argumentonan ku bo ta usa, ante e proseso ku bo ta kaminá pa yega na e desishon ei, ta esei ta definí ku bo ta hasiendo algu den bon kombinashon òf no. Ke men, si bo ta skohe di hasi mi debe asaltá kaya X i no Y, Kon bo a hasiele? Mi a presupuestá sèn, mi tin santu sèn disponibel, mi a wak tur interesnan ku tin, basá riba esei mi a hasi sierto eskoho di kontenido ku pa nos gobernashon esaki tin prioridat. Awor aki mi a hasi un un aanbesteding públiko ku tur hende por a bini a remarke, basá riba esei mi a duna un destaho, anto riba esei e ora a bin ku ehekutashon. Ya, pero ta bo eskoho ku ta ei of eks. Esei ta bo responsabilidat. Ke men eigenlijk bo por konkluí ku, ya, ta vervelend bo bo menta nòmber, bo por konkluí ku Konseho Insular di 2019 pa loke ta trata e aspektonan di demokrasia, su regla, prosedura, kos di bon gobernashon, no a funshoná. At all. E otro pregunta ta, tin un instancia ku ta evaluá, basá riba e hecho ku nos a introdusí dualismo komo algu nobo, ku ta evaluá e parti ei? Sea ta Konseho Insular mes tin un komishon? Na promé lugá, na promé lugá, Gezaghebber tin esun promé yamá pa kontrolá. Manera mi a menshoná su tarea prinsipal ta bon gobernashon. E lástima ta ku den práktika hopi bia ta e mes esun ku ta inisiá e prosesonan ku nos ta kualifiká. Bo a menshoná un kantidat di kos. No tin un komishon ku ta bisa No. P'e motibu ei nos a bai Rijksvertegenwoordiger tambe. Rijksvertegenwoordiger manda nos bèk Konseho Insular pa nos papia entre nos. Nos a papia un par di bia. Bo sa ke problema ta Nochi? Wak, pa nos por, manera wak nos ta kòmbersá derover, dor ku bo tin sierto konosementu básiko, mi tambe sierto básiko riba kiko ta e spiritu di demokrasia, nos ta komprendé otro fásil. Riba e prosedura, si, si imaginá bo, si nos dos ta den Konseho Insular huntu, nos lo debatí awe te otro siman, otro aña, aki un dékada ainda riba kontenido kiko ta prioridatnan di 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 kosa. Pero nunka en mi bida mi lo bisa laat mi kita derecho di nochi pa e por vosiferá, pa e por hasi pregunta, pa e por duna inisiativa. Pero si nos a yega asina baho ku nos no ke ni debatí riba e kontenido, nos ke eliminá un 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 kontra partido simplemente dor di kita un derecho ke tin pa por hasi su trabou, anto einan bo yega na un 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 bo yega rock bottom, bo yega rock bottom den un demokrasia. Anto e pregunta ta ku e miembronan òf e koleganan den konseho mes ta komprondé ta kon baho nan a bai pa bo lanta proponé mes dos kos, lanta proponé pa bisa ku no bo no ta haña ku mester trata su amienda òf lanta proponé manera pasa ayera lanta proponé ku nos no ta debatí riba un presupuesto. Ku bo por pens'é, leu mai ku bo ta ekspres'é, ku bo por pens'é, anto bo no komprondé demokrasia. No, ma ta esei mi ta is ku, pero awor, awor Rijksvertegenwoordiger ta mand'é bèk riba seka bosan, ku bosan, bosan mi ke mena abo so, tampoko por solushoné. Pasobra es e aktitut no ta kambia. Eksakto, wak loke. Mester tin un, un, un sankshon, un hende bisa tene. Sankshon ta pueblo. En esei ta kos, wak, esei ta Pero no, tin un sankshon. Laat mi daba ehèmpel ku un bia ami ku bo a diskutí ta esun di, di koriente. Ku korekt, korektamente bo bisa tende, mi no ta bai asina leu pasobra si nos bai di akuerdo pa usa e sèn basá riba nos nesesidatnan na Boneiru, mi ta personalmente responsabel p'e, mi bo bai hasta será. Korekto. But. E ta pará den lei. Ke men, bo tin un, un palu trae bo lomba ku bisa tende Korekto. aki nochi, bo, bo ta pidi mi hasi ku aki pero. Korekto. Bo ta kòrda ku mester bai sinta lesa den memoria van tur lei tin ke konsekuensianan ta. Awor, den esaki no tin niun kos ku ta No bisa. tin sankshon, en todo kaso, laat mi bisa esaki, laat mi bisa esaki. Tin sankshon, algun sankshon ta ora un proseso kana ilegal òf no korekto, no konforme lei, ilegítimo, gezaghebber manda minister pidi pa destruí, kos ku ya pasa den pasado vários bia. Den e kaso aki, si bo lesa dos bia e kontesta na di Rijksvertegenwoordiger, mind you, e no ta bisa ku e. Ku nan no ta vernietigbaar, pero e ta us'é. Eksakto, e ta bisa bon bon, e ta bisa mi ta us'é ku koutela, n'e momento aki. Mi ta konsehá pa boso solushoné promé. No lubidá e e stok achter de deur ku bo a kaba menshoná i ku ta pará pa e otro parti den lei, ta loke Rijksvertegenwoordiger a bisa, Rumannan, no fòrsá mi pa mi tin ku hasié. Mi no ke ta boso mama ku tata ku ta hasié. Awor, tin hende por interpretá ku ta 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 nenga nan nenga. No, nan a mand'é bèk den skochi di esanan ku a hasié robes. So nos no ta mayoria. Nos ta tres di nuebe. Nos no por disidí. El a bisa konseho. Awor nos ta minoria den konseho. Anto ken ta responsabel pa funshonamentu di konsehero? Un ta e mayoria? Un ta nan ta esun ku ta disidí? I presidente. Anto esei ta e kos. E stok achter de deur ta mira bo un ehèmpel simpel. Anto ta algu ku nos ta konsiderando den frakshon. Rijksvertegenwoordiger a manda bisa ku mester a trata e amiendenan. Pió ainda, gezaghebber a manda kontestá Rijksvertegenwoordiger ku en bèrdat mester a trata e amiendenan. Ke men, despues ku bo neng'é, bo bin bisa un siman despues ku eigenlik sí mester a laga nan trat'é. Rijksvertegenwoordiger ta konsehá bo koriger'é. Te awe bo no tuma inisiativa. Nos mester a lanta den reunion di dia shete, puntrando tres bia. Boso ta bai tuma inisiativa, yu nan ta hasiel. Nos ta lanta ora i bisa, Wèl bon, nos ta proponé bo ta riba agenda pa trèk e in. N'e momento ku nos a proponé esei, Raad ta bai di akuerdo pa omishon, si nan paga tinu, el a bai di akuerdo unánimamente, e ta riba agenda, kiko nan a hasi? Schors e reunion. Schors e reunion. Schors e reunion te ku yanüari. Dieskuater yanüari ayera. Ayer nos ta yega pa trata e mesun punto di agenda. Nos ta yega reunion, ta trata kambio di presupuesto. Imagina bo nochi nos a kambia kambio di presupuesto di tres kambio di presupuesto di 2019 den 2020. Ke men un kambio ku kambio di maneho ku eigenlijk bo mester a ehersé aña pasá, bo ta kambi'é despues ku e periodo a pasa pa ehersé kaba. Ke men ta ke nos a bezig kuné. Bon, úniko ku bo por hasi den binti ta sera presupuesto di aña pasá. Bo no por kambi'é mas. Bon, esei ta pasa. Ta trata e punto ei, ta yega na e punto ku nos a schors. Su amienda ei? Amienda, nos a schors diesshete di desèmber. Kiko ta hasi? Bo le lanta, schors, mand'é dos di febrüari. Ok. Ke men no lubidá, representante di Reino a bisa bo, Rumannan, no laga ku tambe tin ku destruye. Koriger'e bo mes. Sí, ta mais. Awor, Awor, hopi ta bai seca bo den dos zapato. ocasion no ta hacié. Con, con leu bosan ta keda pa keda warda? Dos di februari bini bo le manda e mart. Ta pesey mi ta bisando bo cu nos ta. Den, den rechtspraak is un perromptor. Is het nu of nooit? Ta pesey nos ta bisando awor aki cu nos ta bai, nos ta considerando infraccion pa manda un carta a Rijksvertegenwoordiger. Caminda nos ta bisa Rijksvertegenwoordiger, wak, cu nos ta comprende cu bo ta cauteló cu vernietig. I nos a menshoné kaba, nos tin gesprek ku Knops i Rijksvertegenwoordiger. Mi ta komprendé bo ta bisa bon ke vernietig mesora, pero Rijksvertegenwoordiger tin un otro alternativa tambe, bo ta schorsen. Ken bo ta bisa ku e lei aki no ta aplikabel te ora bo sigui e konseho ku mi tin. Anto si bo no sigui e, ami ta destruye. Pasobra e problema ta ku awor aki, uno, laat mi splika e manera kos ta. Kolegio Ehekutivo konhunto ku koalishon a gewoon simplemente kontra di lei i regla yega na stipulashon di un lei ku awor aki ta na bigor. Keme e interes ku nan ta tin di stipulá e lei nan a logr'é. Ku nan a kumpli ku regla o no kumpli ku regla, ku nan a sali for e prosedura ku tur e konei no ta interesá nan. E lei ta stipulá, esei loke ta importante. Lo bira no daadkracht. His nos ta hisa buta. Puntjes en kommas ke ta kuadra ku lei of lei ke kuadra no ta interesá nos. Hisa buta. Bon, awor ki interes Kolegio Ehekutivo tin pa bai korigé e koi? Nan tin, pasobra nan lei ta na vigor. Awor, si bo lag'é pa nan so disidí, anto mi ta komprondé, pasobra ta un proseso tambe. Ami ta asumí ku Rijksvertegenwoordiger ta simplemente wak ta un omishon, ta falta di konosementu òf ta maligno ta den stipulashon di esaki. Anto e pregunta ta, ta te kon largu Bo ta keda persistí pa yega na e konsiderashon ku ta maligno òf no ta maligno. Anto mi, mi, ami en todo kaso si bo haña tres oportunidat, bo haña oportunidat pa bo mes pone riba agenda, bo no hasi el'e. Bo haña, promé ke esei, ke men gezaghebber por a pone 48 ora promé ke reunion di 27 di desèmber e por a pone riba agenda, e no hasi el'e. A yega reunion di 17 di desèmber, ta bai trata agenda, yun hende di koalishon ni gezaghebber no proponé bo te riba agenda. Nos a proponé bo ta riba agenda. Asina ku a pone riba agenda, bo ta schorsa reunion manda yanüari. Awor bo ta yega yanüari, dieskuater yanüari, bo tin ku trat'é atrobe, bo ta bolbe schorsa reunion mand'é febrüari. Kende den sinku okashon bo ta tin oportunidat pa korigere, pero bo ta mustrando ya kaba ku bo no tin interes pa hasié. Un pregunta prosedural. Gezaghebber tin un tarea pisá n'e momento aki. E konstatá ku mayoria no tin e boluntat pa trat'é. E tin poder pa bisa, no, e koki tin ku wòrdu tratá. E mes por proponé pa vernietiging. Si, pa vernietiging, pero e por bisa, e por eksigí proseduralmente. No, e no por, pasobra den den prinsipio si mayoria yega, si mayoria yega, anto schorsen reunion atrobe, mayoria schorsen reunion. E por usa si bisa, si bo sa no trat'é, mi ta mand'é ter vernietiging òf ter schorsing. Eksakto, eksakto. Oké, e tin. Eksakto. Anto lubidá, no lubidá, e karta ku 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 Rijksvertegenwoordiger a manda, e no mand'é pa mayoria, el a mand'é pa Presidente. Sí, ku ta ku tin pa Ku ta represente Konseho Insular. Ok. Konklushon ta korekto ku si si bo kue 2019 loke bo a kabe papia aki no tin konfiansa mas den e presidente? Bo sa ku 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 ta un pregunta ku ku e ora si kaba anto bisa bo frankamente wak ami ta un hende no ku gusta benefit of the doubt. Mi gusta duna espasio. Tur hende por faya. Pero ora bo mira un struktura, anto ku hopi hende for no sa, so bo ta mira el riba kameranan di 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 Konseho Insular, no sa ta kuantu biaha ta konsehá, ta manda, ta bai, ta mustra lei. Manera por ehempel su amienda, prome ku tur e koke pasa, a bima e bisa nan, rumannan, bo ta un derecho fundamental, bo no por eliminé, ta imposibel. E koke ta bira problema. Laat lei kontesta, hasi loke bo ke. Asina. Anto e ora mi ta kuminsá pensa, wak, ki sentido tin? Nochi. Boneiru, Gobernashon, Bon gobernashon ta bon sirbí ku un Konseho Insular ku por funshoná optimal, pa por duna kuadro, pa por kontrolá. Pasobra mas mihó un Konseho Insular funshoná, nos por tin en todo kaso e espera ku Kolegio Ehekutivo lo funshoná mas mihó. Dikon? Pasobra ta abo ta esun ku ta pusha p'esei ku Konseho, ku Kolegio Ehekutivo sa mi tin ku kumpli, sino mi no tin sosten. Awor si bo ta mina outoridat di Konseho Insular, Bo no tin democracia, no tin sentido. Consejo Insular mes ta mina su mes. Esey ta tristesa. Berguensa mas grandi. Anto honestamente mi tin awor aki ocho aña den Consejo Insular, mi ta sigui politica boneriano puh mas cu 25 aña casi 30 aña for di mi ta chikitu. Ami nunka mira un nivel asina aki. Nunka, nunka, nunka. Wak, semper ta tin debate den Konseho Insular, ta tin diskushon kon por sali firman, pero no un nivel kaminda ku regla, prosedura ta wòrdu trapá dje forma aki, nunka mi bida mi a eksperensi'é. Mi a, mi, mi a pasa reunionnan di Staten komo, komo hende ku ta bishitá pa wak, pero asta tambe komo invitado sintá den Staten einanan. E e e organisashon, e presidensia, bo por ta asta, pero no lubida no, den un stato, den un parlamento, asta e presidente ta un persona Di koló di koló polítiko. Sí, sí. Anto nan ta hasi un trabou mucho mas independiente, profeshonal ku un persona awor ku ta apuntá. Ja. Anto bo ta puntra bo mes, ta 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 na unda nos a yega? Wak, mi ta komprende ku bo por duna falta na tur hende. Bo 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 por kue responsabilidat duna tur hende, pero e punto na final di dia lo siguiente, ken ta responsabel? Anto un ta manera ku bo bisa, ta yera mi a bira, mi tin un kustuma ainda. Konchale, bo tin seis aña den funshon. Sinku, un aña waarnemend, sinku aña den funshon. Si ainda bo no sa ku bo mester korum pa habri reunion? Anto pa kasualidat nos a pasa den e kos ei den di sèptèmber ta òktober ku a habri reunion sin korum. A yera mi un ko. Reunion a habri kon sin korum. Ai mester a lanta bisa, ey, mi no hasi, mi no hasi punto di òrdu. Señal, firma. Ke men. Conchale, ta cuanto co tin cu pasa? Ki bo ta haci ke critica cu ta bisa, el a wordo usa aki den door di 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 e lider di e partido cu no ta den den gobierno awor aki, cu ta FSP, cu e ta bisa cu pueblo no tin nada cu Clark ta demostra con sabi e ta, con con conocimento e tin di ley, cuanto cuanto conocimento e tin di ley, pueblo ke sa por ehempel ki Clark ta contribui pa drecha caminda, pa traha cas. E ta un critica. Bálido? Bo sa, la mi, la mi splik'é asina aki. Unu, no ta nos intenshon pa mustra kon sabí ta òf lagui ta. E punto ta ku nos ke yega na e debate di interesnan di kas, pero kon nos ta hasiel e? Dor di por entregá moshon, haña un votashon riba esaki. Dor di por entregá un proposishon di inisiativa i haña un, un, un posishon i debate di Konseho Insular riba esaki. Dor di entregá amienda. Wak. E problema ta ku e persona ku ekspresá esaki mes tambe a kustuma pa 30 aña largu di hasié den retórika, bin na radio bisa no nos ta haña ku mi sinka tantu sèn den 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 karetera pero e ta mustra bo kon e ta saki afe presupuesto, e ta bin ku un amienda pa sòru pa e wòrdu pone, por ta el a presentá un moshon ku ta un deseo, nos ke hasiel konforme manera ku un parlamento supos di funshoná. Pasobra e manera real di duna un prioridat kon ki prioridat nos tin pa karetera ta dor di presentá un amienda. Correcto. Awo, si mi presentente nan ta bisa mi, nan lo trat'é. No ta trat'é. Ba ke si. Esaki ta fundeshi. Awo, bo ta bisa mi si, pero mi ke wak kon e dak a keda. Pero conchale, nos ta bringando hende palando fundeshi. Si, i di nada di haber ku bo ta konosementu di lei ta bo ke mustra ku bo sa. Te, si, te prosedura ku bo mester sigui. Un ta me trae lei. Ja. Ta asi te lei ta. I bo ta bib'é. Ok. Oyente bo ta lia. Nochi Willem, i tambe Clark Abraham, un bon tardi. Clark komo miembro di Konseho Insular i mi sabi ku bo ta un de lidernan ku e pueblo tin hopi konfiansa den bo. Mi kere hasibo e pregunta aki no pasobra e kos aki e ta e ta pisa duru den sako di e pueblo aki i nunka mi ta tende ku oposishon ta bini ku e e kaso dilanti. E gobierno tin hopi empleado sinta cu mester haci e trabao aki. Mi kier a puntra bo for di tempo cu florin a bira dollar, dicon nan ta aangepas e e e cuminda? i tambe e bibida na na florin. El a bira dolarisacion, anto kico ta pasa? Nan ta cobra bo na dollar. Anto e cos aki ta hopi tristo, pasobra corda bon, awor aki antes un cerbes tabata costa dos florin, awor aki el a bira dos cincuenta dollar. Un lebonada tabata kosta por si un 75, awor ke la bira 2,50. Anto nunka mi a tende ku oposishon ta bringa na e kas aki pa laga esnan tin hende sinta ku mester regla e asuntu aki, pasobra no por mi no e sosten di e empleado no ta yega. Su. saku ta keda bashí, pobresa ta bini mas hopi, esun ku ta bira ku ta pober ta bira mas pober. Mi kier a tende un kontesta di bo, Clark, pasobra e kos aki ta hasi hopi peso riba e pueblo aki. Masha danki. Sí, na prome lugar danki pa e pregunta. La mi dis aclara un cos. Sí, oposicion y haci pregunta di e topico aki. E topico aki dolarisashon a cuminsa foi dies dies dies, sorry, januari 2011, nos aña nos cu dolarisashon. Y den pasado a haci mi mester den Conseho Insular for di 2011 y a haci, a pasa mocion riba e topico aki, control di prijs etcetera, ampliashon di makutu. Tur esakinan te ku e proyekto di Bon Kompra a bole wòrdu aktivá, te ku tin tienda pa konsumidó ku mester a wòrdu aktivá, pero bo a yabi ku un inisiativa partikular, partikulir, Unkobon ku a aktivá. Bon Kompra ta wòrdu hasí en kooperashon ku nan for di tienda di konsumidó huntu ku Unkobon. Ke men tin áreanan ku a wòrdu hasí. E problema si, mi ta mi ta rekonosé esei, anto bo tin ku tene koutela ku esei si, kiko bo ta hinka den makutu òf nò. No tin den e leynan hulandes tambe bo no por bin ku maximilisacion di prijs riba tur producto, riba cierto productonan tin e, pero na otro banda bo tin ku tene kidao ku esey tambe, den mi opinion como como un posibel como gobernante tambe mi ta bisa tene kidao ku esey. So kiko sa pasa? Mi ta acorda den pasado ta tin maximilisacion di prijs riba por ehempel webu. Anto ki bo ta haña bo ku ne ora bo tin un produktor di webu por ehèmpel na Boneiru ku su gastunan pa por operá ta duna nan trabou etsetera ta mas altu por ehèmpel por ta ku un kompania ku ta produsí webu na Merka. Pasobra na Merka nan a supsidiá agrikultura etsetera anto nan por produsí webu. Awor bo ta bin ku maximalisashon di preis por ta esei bo ta kita e e e e espasio pa un kompania lokal por yega na un reserva pa den tempunan ku tin ménos petishon. I ki ta pasa? Laga nos bisa e kompania ei dor di e maksimalisashon aki a bai fayit. Pasobra bo ta bisa, no, mi por kumpra muchu mas barata di un e kompania di pafó di Boneiru. Kiko ta pasa? Bo ta haña bo den desèmber kaminda ku e e petishon pa webo ta muchu mas grandi, anto e kompania pafó inana ku normalmente ta bone Boneiru no tin a sobra pa manda Boneiru pasobra nan ta nan merkado lokal mes i sufisiente, nos a keda sin webo e ori. Dus mi ta komprondé e lokual ku ta wòrdu bisá, pero e no ta asina fásil pa bo bai sigur no den regulashon di preis i no den tur kos. Bo por loke ta importante ta bo nos ta den un merkado liber den sierto sentido. Konsientisá e pueblo ku tin diferensha den preis, anto unu bo por haña esaki mas kumbiniente. I den sierta otro áreanan mi ta kere ku gobièrnu tin un tarea kaminda ku no solamente gobièrnu lokal pero gobièrnu di Den Haag tambe kombiní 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 ku esei pa baha gastunan riba sierto tipo di produktonan sigur mirando ku nos ta un un pais di importashon. Ke por ehèmpel riba sierto área di produkto ku bo no ta kompra. Cobra invoerrechten. Ja. Of bo ta baha e vergunningsrecht pa esaki. Of bo ta bisa no, mi ta bin ku manera pa subsidiá pa nan por haña awa mas conveniente si bo ta den sorto área di agricultura. Tin otro manera ku Otro gobièrnu por instrumento. hibra un maneho pa den e forma ei Mitigá. mitigá esaki. Anto mi ta duna un ehèmpel si, mi ta disa Angela tòg importante pa menshoná. So bo menshoná por ehèmpel si, pero serbes a bira mas karu, karu. Den tur e áreanan di maneho ku gobièrnu tin ku hiba. Pregunta, Serbes ta un un nesesidat pa bo por sobrebibí? No. Òf bo ta haña bo ku no, laga nos wak netamente pan, aros, hariña, karni, belèg, kosnan, fruta espesialmente. Ke men, si bo tin ku enfoká maneho di gobièrnu na unda bo lo pone bo enfoká. Ami bisa bo honestamente mi ta komprondé e parti ku tin ta bisa serbes ta karu, mi tambe ta eksperensiá, mi tambe ratu ratu gusta dal un serbes. Pero si mi mester subsidiá, por ehèmpel, fruta, bèrdura, pan, hariña, etcetera, anto mi no ta tin e fondonan pa hasi komo gobièrnu, mi lo preferá buta un impuesto riba serbes pa por kubri e subsidio ei. Pero dus duna un ekstremo di un balansa ku bo tin ku tene den gobernashon. Oyente bo Daniel. Bon tardi Nochi, bon tardi Clark, ta Betty. Nochi, mi ker hasi un pregunta. Ora ku Clark sinta hoben politico, futuro hoben politico, ora e Trese tur lokual kere trese dilanti. Abo ta komprondé komo periodista òf komo entrevista? Mi mes pasa den e proseso politikamente. Sí, pero bo sa kon, bo sa dikon mi ta hasi e pregunta e nochi? Mi ta te na Hulanda aki, mi ta komprondé Clark bon bon. Anto te ainda ora e trese su kontestanan òf su su lokual ke trese, mi mes ta vul e an tambe, mi ta vul e bei. Pasobra ora el a bisa algu no, kaminda ku pueblo mester wòrdu inkluí aserka. Pero pa ami na Boneiru, Clark, pueblo no ta inkluí su mes aserka. Pueblo no ta hasi e uso i e derechi. Dos kos tin na Boneiru ku ta bai hopi robes, media, televishon, Danki pa Voz di Boneiru ku si tin preguntanan of ta trese kosnan al kaso, preguntanan ku ta saka bo, laga nos bisa, bo ta bubir un tiki mas sabí, pero na Boneiru, wak, na Hulanda no, Clark, staatssecretaris di belasting, bo sa kiko a but'é, but'é mas bou di prinshon ku e mester tuma honor na su mes? Media. Ba bini Hulanda, mi ta kere bo ta mira televishon na Hulanda, Nieuwsuur, tur e kos ai, e ta buta boy prishon, keda but'é kaminda ke tin hisa man al aire bisa tene mi ta mi ta sali pa mi bai. Anto e pueblo kaminda ku semper tin algu, tin opcenten, diesinku pa trinta, yu hende no sali riba kaya. Tur hende keda ketu ketu, wak, esun ku keda ketu no a bai eens ku gobièrnu sea si e bon òf si e malu. Te kos ei ta pasando? Bo ta keda ketu komo burger, komo votadó, pero bo ta keda ketu, bo ta bai eens kuné. Manera un gezaghebber, un bon mucha hòmber, baranki bira dor kaminda, baki mata, mira esei! Denter di seis aña, un gezaghebber no por a ruim op. Un gezaghebber no por a ruim op. Anto wak, mi no tin nada personal kontra hende. Pero tin hopi hende ta komprondé Clark Abraham bon bon, anto tur ta keda ketu. Tur ta Bo ke keda duna Clark ketu. un chance di reacciona riba bo, no? Sí, Duna chance. Clark, tur kos bon mi amor, i keda persistí, paso un dia lo bo logra i pueblo lanta riba i keda e oposicion fuerte ku bo ta. Ken ku ke papia ku tio papia of kos, Clark mi ta duna bo operacion. Mi stima bo, un danki i te despues. Ja. Sí, E ta sinti ku pueblo su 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 aktivo partisipashon ta hopi hopi abou. No, mi por, mi por, por parti mi por, mi por komprondé lokual ku Betty ta bisa, pero laat mi bisa asina aki, wak, kada hende tin ku karga nan propio responsabilidat, kada siudadano tambe. Pero si ami wak for di mi responsabilidat, anto ta p'esei nos ta boga p'e i i i i sklama p'e tur ora tambe. Komo un representante di pueblo ku ta eligí pa nan einanan, ami mester sòru pa den gobernashon te ku kaminda ku mi por, pasobra nos ta solamente tres di nuebe, pa nos duna e espasio pa pueblo por tin e plataforma pa nan por wòrdu involví. Anto ta esei lokual ku nos ta purba. Anto un varios kos simpel, por ehèmpel, tin pará awor aki ku reunion mester wòrdu konvoká por lo ménos shete dia promé ku e reunion. Pero un ta pasó tin para por lo menos shete dia ta nifiká ku ta tur bia ta shete dia promé bo ta hasiel òf tin ora asta bintikuater ora. Si bo informá pueblo fo'i delantá ku tin un reunion bo buta e informashon disponibel ku nan por les'é, ku nan por komprondé, ku nan por partisipá bo ta duna nan akseso na gobernashon. Anto mi ke duna un kos chikitu pa disterminá e punto ta esaki. E manera ku Konseho Insular ta operá awoki, e manera ku gobièrnu ta operá, nos mes komo Konseho Insular, gobièrnu mes ta duna un asko na pueblo pa ku demokrasia i polítika ku bo no por keda asombrá ku dado momento pueblo ta bisa Hesus sea ami ke partisipá den e e e e sirko ei, bòmbòshi ei. Anto e punto ta ku ta polítikonan mes ta kous'é, simplemente pa arogansia, simplemente pa set pa poder. Compromiso cu bo otro siman nos ta sigui como ta mira binti binti e mesun pia ki nos ta sigui e mesun tur tur siman procedura ta robes etcetera ki ora nos ta ban wak cu nos ta ban pone e conseho y funciona manera mester ta. Semper na ora, te otro siman. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.